Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Шыв шайӗ палӑрмаллах хӑпарать. Республикӑра шыв-шур илесрен тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ тӑваҫҫӗ. Коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗшӗн субсиди. Патшалӑхӑн социаллӑ пулӑшӑвне камсем илме пултараҫҫӗ? Ака-суха ҫывхарать, пахчаҫӑсем те вӑрлӑх калча хатӗрлеҫҫӗ. Кашниех ҫул ҫӳрев шанчӑклӑ та йӳнӗрех пултӑр тесе тӑрӑшать. Ҫынсене пӗр вырӑнтан тепӗр ҫӗре меллӗрех тата тӑкаксӑр ҫитме пулӑшас тесе паян правительство ларӑвӗнче ятарлӑ ыйту пӑхса тухрӗҫ. Ҫуллахи кану тапхӑрӗ ҫывхарнӑ май ку пушшех те ҫивӗч. Пӗр муниципалитетран тепӗрне ҫитмелли 21 маршрута пӑрахӑҫламалла. Пассажирсене турттаракан автотранспорт ҫул-йӗрне те улӑштармалла. Мӗншӗн тесен вӗсем пӗр ҫулпа ҫӳреҫҫӗ. Тен, хӑш-пӗр транспорт компанийӗ тӑкаклӑ та ӗҫлет. Ыйтӑва Питӗрти проект институчӗ тишкернӗ. Специалистсен йышӑнӑвне регионти транспорт министерстви те ырланӑ. Документсене хатӗрленӗ чухне пур хулапа районпа та килӗшӳ тунӑ. Анчах та Шупашкар килӗшмен иккен. Тӗп хула администрацийӗ Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкара ҫыхӑнтаракан 11 маршрута тӳрех пӑрахӑҫлама сӗнет. Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Латыков каланӑ тӑрӑх, пӗр муниципалитетран тепӗрне пассажирсене турттаракан автотранспорт пӗр ҫулпа ҫӳрет. Ку сӗнӳпе транспорт министерстви килӗшмест. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ йӗркине улшӑнусем кӗртме сӗнчӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен чӑн малтан пассажирсен интересӗсене тӗпе хурса ӗҫлемеллине каларӗ. Кӑҫал Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 73 ҫул ҫитет. Унтанпа тӑнӑҫ пурнӑҫ парнеленӗ салтаксен умӗнче пуҫа таяс йӑла амалансах пырать. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнчи уява хатӗрленмелли ыйтӑва правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура пӑхса тухрӗҫ. Никам та нимӗн те манӑҫманнине ӗнентерекен Ҫӗнтерӳ сиренӗ, Астӑвӑм ҫурти, Ҫӗнтерӳ ялавӗн хуралҫи ятпа парадсемпе митингсем иртиччен тӑван тавралӑха тирпей-илем кӳмелле. Хӗл каҫипе тимлӗхрен ҫухалнӑ палӑксемпе парксене хӑтламалла. Эппин, ҫанӑ тавӑрма вӑхӑт. Чӑваш Енри культура министрӗ Константин Яковлев каланӑ тӑрӑх, ял-сала таврашӗнчи, шкул картишӗсенчи асӑну лапамӗсене тирпейлеме вырӑнти хӑйтытӑмлӑхсене хушу тунӑ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче уяв картине 30 пине яхӑн пӗлӳ пухакан ача-пӑчапа яш-кӗрӗм хутшӑнмалла. Аслисемпе танах вӗсем Шупашкарти Хӗрлӗ тӳремре те ретӗн-ретӗн иртсе пурнӑҫран кайнӑ салтаксене асӑнӗҫ. Вӗсем кӑҫал парадра ытти ҫулпа танлаштарсан, тен, ытларах та пулӗҫ. Ма тесен футболла вылякансен тӗнче чемпионатне яма вӑхӑтлӑх пайӑрланнӑ 39 37-мӗш ҫар йышӗ уявччен чакать. Вӗсен ретне вара полици тытӑмӗнчи хӗрарӑмсем те тултарӗҫ. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче Шупашкарта иртекен уява Чӑваш Ен наци телекуравӗн уҫӑ эфирӗнче кунӗпех курма май килӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Игорь Зверев. Коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗшӗн субсиди. Кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта тупӑш сахал илекен 15 пин ытла ҫемье асӑннӑ ҫӑмӑллӑхпа усӑ курнӑ. Патшалӑхӑн социаллӑ пулӑшӑвне камсем илме пултараҫҫӗ? Саплаштару хакӗ мӗнрен килет? Ҫак ыйтусен уҫӑмлӑхне эпир Канашра тӗпчерӗмӗр. Екатерина Константинова Канашри халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан уйрӑма Тури Янтапа ялӗнчен килнӗ. Икӗ ача амӑшӗ коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗшӗн паракан субсидие пуҫласа ҫулталӑк каялла илнӗ. Специалистсем ман документсене пӑхса тухрӗҫ те хамӑн умрах манӑн мӗн чухлӗ субсиди пулнине шутласа пачӗҫ мана. Малалла татах та субсиди эпӗ тӑвасшӑн, мӗншӗн тесен пирӗн ҫемье валли вӑл питӗ пысӑк пулӑшу ялта пурӑнакан ҫынсене валли. Паян электроэнергипе тата ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ курнишӗн паракан пулӑшӑва илес тесен кирлӗ хутсене килтен тухмасӑрах электронлӑ майпа ҫитерме май пур. Кун валли патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен пӗрлехи портала кӗмелле. Ҫак субсидине илес тесен пирӗн пата ӗнтӗ ҫемьесен пурин те вӗсен илсе килмелле хӑйсен юлашки ултӑ уйӑхӗнче илнӗ тупӑша кӑтартмалла тата юлашки тӳленӗ квитанцисене илсе килмелле. Вӗсене кура пӗрле шутласа субсиди хакӗ мӗн чул пулассине эпир палӑртатпӑр. Камсене параҫҫӗ ӑна? Камӑн та камӑн ҫав уйӑхра мӗн чул тӳленӗ тӳлени пӗтӗм ҫемьери тупӑшран 22 процентран ытларах пулсан ҫав укҫана вӗсем илме пултараҫҫӗ. Ҫапла патшалӑх тивӗҫтерекен ҫӑмӑллӑхпа паянхи кун тӗлне Канаш тӑрӑхӗнче пурӑнакан 1150 ҫын усӑ курнӑ. Вӑтамран вӗсем уйӑхсерен 1800 тенкӗ илсе тӑраҫҫӗ. Коммуналлӑ пулӑшу тӳлевӗн пӗр пайне саплаштарма вӑрҫӑра пулнӑ тата сусӑрланнӑ салтаксемпе вӗсен ҫемйисене, сусӑрсемпе ветерансене вӗсен тӑлӑх арӑмӗсене те пулӑшаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ял тӑрӑхӗнче ӗҫлесе пурӑнакан тухтӑрсем, вӗрентекенсемпе социаллӑ тытӑмра тӑрӑшакансем те уйӑхсерен патшалӑх пособине илсе тӑраҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Борис Андреев. Паян ирпе пуҫласа кӑнтӑрлаччен республикӑра йӗпе юр ҫӳрӗ. Йӗпе ҫанталӑк уйрӑмах руль умӗнче ларакансене кансӗрлерӗ. Муркаш районӗнчи Каршлӑх ялӗнче пулнӑ авари икӗ ҫын пурнӑҫне татнӑ. Тепӗр виҫӗ ҫынна Шупашкарти васкавлӑ пулӑшу больницине илсе ҫитернӗ. ВАЗ-2114 хирӗҫ ҫул ҫине тухса кайса маршрут таксийӗпе ҫапӑннӑ. Ҫӑмӑл машинӑра пынӑ икӗ пассажир тӳрех вилнӗ. Водителӗ йывӑр аманнӑ. Ӑна реанимацине илсе кайнӑ. Инкеке лекнисем Мари Республикинчен пулнӑ. Микроавтобусра 10 ҫын ларнӑ. Икӗ хӗрарӑма пулӑшу пама сыватмӑша илсе ҫитернӗ. Ҫурхи ейӳ Чӑваш Енри 11 районти хӑш-пӗр ҫуртра пурӑнакана шар кӑтартнӑ. Шыв илес хӑрушлӑх уйрӑмах республикӑн кӑнтӑр районӗсене пырса тивет. Юханшывсене пӑр ирӗлме тытӑннӑ. Пӗтӗмӗшле лару-тӑру пирки Чӑваш Республикин чрезвычайлӑ лару-тӑру комитечӗ телефонпа пӗлтерет. Пӗтӗмӗшле илсессӗн тӑватӑ ялта вӑл пилӗк ҫурт, ну шыв пырса кӗрнӗ ҫурт патне 75 хуҫалӑхра картишне шыв лекнӗ. Унсӑр пуҫсӑр Патӑрьел районӗнче пӗр ҫул ҫинче шыв пӑрӑхсем шыва йышӑнса пӗтерейменни пирки ҫул урлӑ шыв юхать паян хальхи вӑхӑта. Вӑл пӗр 30 метр сарлакӑш, 50 сантиметр ҫӳллӗшрех. Хӑрушлӑх пур ҫак ҫула ватма пултарнине те уйрӑмах тӑприне ӗнтӗ. Енчен те инкек-синкек сиксе тухас пулсассӑн ҫӑлавҫӑсем пырса ҫитме хатӗр. Паянхи куна район администрацисем, хула администрацисем, ял поселени администрацисем хӑйӗн вӑйӗсемпех ӗҫсене туса пыраҫҫӗ. Интернет уҫлӑхӗ ыррипе пӗрлех хӑрушлӑх та кӳме пултарасси пуриншӗн те паллӑ. Ачасене уйрӑмах сыхӑ пулма хӑнӑхтармалла. Ҫак тӗллевпе паян Шупашкарти иккӗмӗш лицей вӗренекенӗсем валли Роскомнадзорӑн Чӑваш Енри уйрӑмӗн ӗҫченӗсем хӑрушсӑрлӑх урокӗ ирттерчӗҫ. Унта пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулчӗ. Ачасем мӗн пӗчӗкренех компьютерпа туслашаҫҫӗ. Анчах интернет уҫлӑхӗ ыррипе танах усал хыпар-хӑнар та илсе килнине ачасем туймасса та пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа аслисен вӗсене тӑтӑшах сӑнамалла тата асӑрхаттармалла. Ҫакна кура шкулсенче ачасене интернетре хӑйсене мӗнлерех тытмаллине вӗрентме пуҫланӑ. Кӑҫал Шупашкарти шкулсенче Роскомнадзор специалисчӗсем кибербезопасность урокӗсем ирттереҫҫӗ. Ҫак уроксенче вӗсем ачасене хӑйсене мӗнле интернетра тытмалли ҫинчен каласа параҫҫӗ татах мӗнле хӑрушлӑхсем интернетра пурри ҫинчен асӑрхантараҫҫӗ. Чӑнах та, хальхи ачасем питӗ нумай вӑхӑт интернетра ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кун пек уроксем, паллах, питӗ кирлӗ. Роскомнадзортан урок ирттерме килнӗ Александр Дмитриевич тӑххӑрмӗш класра вӗренекенсене ултавҫӑ сайтсене мӗнлерех палӑртмаллине тата вӗсене мӗнле майпа хупма пулӑшма пулни ҫинчен каласа пачӗ. Лена Федорова паянхи кунччен хӑйне интернетре кӳрентернӗ тӗслӗхсем пулман тет. Анчах ҫак урокра панӑ ҫӗнӗ пӗлӳсем пурнӑҫра питӗ усӑллӑ пулӗҫ тет хӗр. Интернетра пӗлмен ҫынсемпе калаҫмалла мар, пӗлмен сайтсене кӗмелле мар. Хӑвӑн ҫинчен чи кирлӗ информацине интернета кӑлармалла мар. Хӑвӑн ятуна, хушаматна, ӑҫта пурӑнан, кампа калаҫан. Тӗрлӗ группӑсенче мӗн килӗшет, пире мӗн килӗшмест, лайксене питӗ асӑрхануллӑ лартмалла. Интернет уҫлӑхӗнче асӑрхануллӑ пулма вӗрентес тӗллевпе республикӑри ытти шкулсенче те ятарлӑ уроксем иртӗҫ. Шупашкарта, сӑмахран, ҫак эрнере 12 шкулта ҫакнашкал тӗлпулусем палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алена Алексеева, Андрей Спиридонов. Ҫӗр ӗҫченӗсем ҫуракине хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре пӗтӗмпе 560 000 гектар ҫинче тыр-пул акса хӑвармалла. Ял хуҫалӑхӗсенче лартса тумалли пахча ҫимӗҫпе тыр-пул вӑрлӑхне тирпейлесе пӗтернипе танах. Харкам пахчаҫӑсем те ал усса лармаҫҫӗ. Ҫӗр патне туртӑнакан хула ҫыннисемпе эпир те паллашса килтӗмӗр. Чӳрече янаххи ҫинче куҫ тулли ешӗл калча. Пӑрӑҫпа помидор, сухан тата тем тӗрлӗ курӑк-тӗвер. Хулара пурӑннине кура мар хура ӗҫрен хӑраман Ирина кашни ҫул ҫуркунне ҫитеспе пасартан пахча ҫимӗҫпе чечек вӑрлӑхне туянса хурать. Ача чухнех ҫыпӑҫнӑ куршанак паянччен те вӗҫерӗнмен. Хула ҫумӗнчи пахчара вӑл кукамӑшӗнчен пӗчӗклех вӗренсе юлнине вуннӑмӗш ҫул ӳркенми ҫирӗплетсе тӑрать. Выращиваем очень много. Помидорпа пӑрӑҫа кӑрлач вӗҫӗнчех акса хуратӑп. Ӑшша юратаканскерсене пахчана куҫариччен вӗсен тӗрекленсе ӗлкӗрмелле. Чечексемпе купӑста акма вара шӑп та лайӑх вӑхӑт, тет пахчаҫӑ. Хӑяра та уҫӑ вырӑна куҫариччен 21 кун маларах акни ҫителӗклӗ тет вӑл. Паян-ыран ӑна тата хальччен лартса курман чечексемпе аппаланса пӑхасшӑн пӗлтерет ҫемйине тутлӑ та сиплӗ ҫимӗҫпе тӑрантарма хӑнӑхнӑ икӗ ача амӑшӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Галина Титарчук, Борис Андреев. Тепӗр уйӑхран акӑшсем малтанхи вырӑна Атӑл хӗррине таврӑнӗҫ. Халиччен вӗсем ӑҫта пулнӑ, кун пирки манӑн ӗҫтешсем пӗлеҫҫӗ. Шупашкарти кӳлемӗш республикӑри чи паллӑ та чаплӑ вырӑнсенчен пӗри. Килен-каянсем унта акӑшсене курма хӑнӑхнӑ та ӗнтӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансемпе хӑнасем вӗсемпе 14 ҫул ӗнтӗ киленеҫҫӗ. Анчах та ҫу кунӗсенче ҫеҫ. Сивӗтсен вара вӗсене хӗл каҫма Андриян Николаев ячӗллӗ ача-пӑча паркне куҫараҫҫӗ. Кунта кайӑк-кӗшӗксене пурӑнма лайӑх условисем туса панӑ. Урай ӑшӑ, уҫӑлса ҫӳремелли ятарлӑ пӳлӗм, ҫавӑн пекех бассейн пур. Кӑмӑл тӑвакансем вӗсем патне хӗлле те килсе ҫӳреме пултараҫҫӗ. Вӗсен лӑпкӑлӑхне те упрама тӑрӑшаҫҫӗ парк ӗҫченӗсем. Тулӑх витаминсемпе пуян апат-ҫимӗҫ вара вӗсене ӳт хушма пулӑшать. Акӑшсене патшалӑхӑн сунар службин специалисчӗсем те асӑрхасах тӑраҫҫӗ. Кайӑксене вӗсем малтанхи вырӑна ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче куҫарма палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Александр Петров. Шупашкарта волейболла выляссипе республика шайӗнчи ӑмӑрту иртрӗ. Унта «Спартак» тата «Композит» 21 ушкӑнсем мала тухассишӗн тупӑшрӗҫ. Республикӑра хӗрарӑмсен волейбол чемпионачӗн юлашки тапхӑрӗ пырать. Кӑҫал ҫӗнтерӳҫӗ ятне илес тесе Шупашкарти «Спартак» тата Красноармейски районӗнчи «Композит» ушкӑнсем тупӑшаҫҫӗ. Финалти пӗрремӗш вӑйӑ тӗп хулара иртрӗ. Вӑл хӑнасемшӗн ӑнӑҫлӑ пулчӗ. «Композит» мала тухрӗ. Иккӗмӗш тапхӑрта хӗрӳ пулчӗ. 23-25 шутпа хӑнасем ҫӗнтерчӗҫ. Пӗтӗмӗшле вӑйӑ 3-0 шутпа вӗҫленчӗ. Анчах та ҫак ҫӗнтерӳ Красноармейски районӗн хӗрӗсене чемпион ятне памарӗ-ха. Кам ҫӗнтерӳҫӗ пулнине ака уйӑхӗн 17-мӗшӗнче пӗлме май пулӗ. Иккӗмӗш тапхӑрта мала тухсан кубока композит ушкӑн хӗрӗсем илӗҫ. Ҫӗнтереймесен вара виҫҫӗмӗш хушма вӑйӑ пулӗ. Республика кӑларӑм валли Павел Григорьев, Ольга Пырочкина, Андрей Спиридонов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.